Good evening, itu Akashvani Kohima. Sam laga khobor puri ase Im Kungnongla. Pohila headlines. Prime Minister Narendra Modi pra koise, Panchayati Raj institutions pra dorkar kam kuri kena India tu develop desh ekta banai dibole paribo. Governor La Ganesan pra koise, students khan tu ekta alag aru gifted generation te thaki ase. Transport Commissioner Elias T Lotha pra koise, ekta smart city te bodli kuribo nimite e-challan adopt kuria tu bishi dorkar gadam ekta ase, aru Health aru Family Welfare Department pra sob food business operators logote nijor FSSAI license banabole nohole renew kuribole janai dise. Itia pura khobor. Prime Minister Narendra Modi pra koise, Panchayati Raj institutions pra dorkar kam kuri kena India tu develop desh ekta banai dibole paribo. Dadra aru Nagar Haveli aru Daman aru Diu te Kshetriya Panchayati Raj Parishad laga meeting te video conferencing pra kotha kuri Modi pra koise, panchayats khan tu democracy laga asol takot ase aru tai laga sorkar pra Panchayati Raj institutions khan mojbut kuri dibole ase, jon logote bishi dangor takot thaki kena alag alag sector te bishi bodli khan dibole paribo. Tai pra zilla panchayat members logote alag alag unnoti initiative te kam kuri kena ekta mass movement banai dibole anurodh kurise. Modi pra koise, unnoti laga lamp tu sob bosti, tehsil aru district te cholai di kena India tu sal 2047 tak te develop desh ekta banai dibole koise. Prime Minister Narendra Modi pra koise ki health tu jibon laga foundation ase. G20 Health Ministers Meeting Gandhinagar, Gujarat te kotha kuri Modi pra koise, COVID-19 pandemic pra ami khan logote yad kuri dia tu health te ami khan faisla laga sobse dorkar rakhibo lage aru etu pra mil milap laga value tu dikhai di ase. Tar pra koise, ami khan pra dusra wala health emergency rokhai dibole, tayar kuri dibole aru etu logot samna kuribole tayar thakibo lage. Ajikali interconnected dunia te etu tu bishi dorkar thaki ase. Prime Minister pra koise ki India te sorkar pra inclusive aru holistic approach tu mani thaki ase. Tar pra koise sorkar pra health infrastructure barhai di ase, traditional system of medicine tu promote kuri ase aru sob karne sosta dam health care tu bi di ase. Modi pra koise pura dunia pra International Day of Yoga mania tu holistic health karne pura prithibi pra icha thakia ekta te ekta testament ase. Governor La Ganesan pra koise ki students khan tu ekta alag aru gifted generation te thaki ase, jon tu pra science aru technology laga faida te bishi expose kuri di ase. Dr. MGR Educational and Research Institute laga 32nd convocation Chennai te kotha kuri Governor pra koise, students khan itia nijor learning pra bhal kuri hiki kena ahi thakia dukh digdari logote kamyab kuri samna kuribole thaki ase. Students logote mon uthai di kena tai pra samne thakia dunia tu khali dangor ekla nohoi, kintu hodai din notun technologies aru hubida khan bishi jaldi barhai jai ase bili koise. Governor pra tai laga pura icha pra students logote technical gyan aru education pra sob Indian manu laga jibon quality tu bhal kuri dibole aru desh karne ujala aru sustainable future ekta banai dibole wish kuri dise. Transport Commissioner Nagaland Elias T Lotha pra koise ki ekta smart city te bodli kuri dibole nimite e-challan adopt kuria tu bishi dorkar gadam ekta ase. E-challan te 2 din rakhia training aru demonstration karone program khulai di aji Kohima te kotha kuri Elias pra koise, urbanization dukh khan logote samna kuribole e-challan tu ekta hatiyar ase. Senior Technical Director aru State Informatics Officer I Lano Sangam Aier pra koise, e-challan tu ekta Android based mobile app ase aru web interface design kuri kena transport enforcement officers aru traffic policemen logote bishi modop dibole banai dia ase. Tar pra koise ki application pra Vahan aru Sarathi applications logote milai dise aru bishi user friendly features thakia logot traffic enforcement system laga asol kam khan milai thaki ase. Aier pra koise ki system pra data integrity, reliability aru sob stakeholders logote khula aru sapha tu dibole ase. Apni khan Akashvani Kohima pra dia khobor huni ase. Apni khan pra etu khobor tu News on AIR app aru YouTube channel AIR News Kohima pra hunibole paribo. Health aru Family Welfare Department pra sob food business operators, FBOs logote nijor laga FSSAI license nohole registration certificate tu banabole nohole renew kuribole janai dise. Department pra koise ki rural aru urban jaga te sob FBOs karone license tu mandatory ase. FBOs laga category te food aru dietary supplement laga stockist, food nohole health supplement vendors laga sob kisam, home based manufacturers, hostel mess facilities, office aru private canteens, street food vendors, mangso aru vegetable vendors, manufacturers, distributors aru wholesalers, suppliers, retailers, hotels, restaurants aru resorts khan karone ase. Department pra koise ki kisuman FBOs pra etia bi outdated FSSAI license aru registration numbers khan tu offline methods pra lua khan tu dikhai ase aru etu numbers khan tu etia valid nohoi. Etu pra koise ki Food Safety aru Standards Act 2006 rules aru regulations logoti mani bole tu sob kisam food business operators karone hukum hisab ase. Health Department pra koise ki license nalua aru registration nakurile law laga section niche te 6 mohina tak jail laga saza dibole hobo. Nagaland State Reserve tu medical aru allied courses te bhorai dibole nimite candidates laga selection karone aji Kohima te ekta spot round counselling session tu rakhise. NEET UG 2023 merit list hisabe khula aru sapha niyom te rakhise. Director Technical Education Vibolo Longo pra koise ki India sarkar pra sob milai kena 152 MBBS seats khan dise. Etu maje te 42 seats tu India sarkar karone, 10 ta tu Imphal, tinta Tripura karone, 10 ta Meghalaya, duita Assam aru 85 tu Nagaland karone ase. Additional Secretary Higher and Technical Education Department Sentiyanger Pungon pra koise, Nagaland laga manu khan karone bhabana kuri dibole aru tai khan logoti services di kena bishi tu state te medical facilities komti thakia tu sabole dorkar janaise, jontu pra state bahar te treatment karone khorcha khan bishi hobole di ase bole koise. India laga Chandrayaan 3 spacecraft laga lander module pra lower orbit te olop nami jai kena lunar surface samne te punchi jai ase. Indian Space Research Organization ISRO pra janaise, lander module pra sobse pohila pra aji din etu laga tiz tu komti kuri dise. ISRO pra ekta social media post te koise ki operation takot komti kuri dia pasot te lander module te Vikram lander aro Pragyan rover pra etu laga orbit te nami jaise. ISRO pra koise ki lander module laga health tu normal ase. Dusra bar operation komti kuri dia tu August 20 tarik te hobole ase. Senior Treasury Officer Lima Temse pra Kohima North Treasury laga sob pensioners logoti janaise, physical verification tu sal 2023 karone September 11 tarik pra jari rakhibole ase. Lima Temse pra sob pensioners logoti nijor book serial number khan sai kena din milai rakhia tu verification karone ahibole koise. Tai pra koise ki pensioners jon khan bimar kisam pra bishna pra uthibo napare, tai khan pra nijor ghor address logoti contact number khan dibole lage, enaka hole verification karone officer ekta pothai dibole paribo. Lima Temse pra janai dise, physical verification karone din khan barhai nadibo aro verify nakura pensioners logoti September mohina pra loi kena pension payment tu nadibole ase. Aro hawa pani khobor te Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA, pra koise, state te cloudy mosam logoti moderate pra bishi bhari borokon khan hobole ase. NSDMA pra koise ki mosam obostha tu August 20 tarik pra uthi jai kena bar bar borokon khan hobole ase. Etu pra koise tufan logoti cloudy bhari borokon tu Kohima, Phek, Wokha, Zunheboto, Mokokchung, Mon, Kiphire, Tuensang aro Shamator te August 19 pra 24 tak hobole ase. NSDMA pra manu khan logot etu somoi te kono biya ghotna hobole nadibo nimite hushiar thakibole aro sob District Disaster Management Authorities logote borokon pani somoi te jibon aro bostu ghor khan bachai dibole sabdhan thakibole onurodh korise. Khobor ses te headlines dubara janai di ase. Prime Minister Narendra Modi pra koise ki Panchayati Raj institutions pra dorkar kam kuri kena India tu develop desh ekta banai dibole paribo. Governor La Ganesan pra koise ki students khan tu ekta alag aro gifted generation te thaki ase. Transport Commissioner Elias T Lotha pra koise ekta smart city te bodli kuri dibole nimite e-challan adopt kuria tu bishi dorkar kadam ekta ase aro Health aru Family Welfare Department pra sob food business operators logote nijor FSSAI license banabole nohole renew kuribole janai dise. Aru aji rati laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase. Apni khan sob karone bhal rati hobi.